talsha buisunisa bisik talsha buisunisa Baba Garia Salaimani Baba Garia Salaimani bisik talsha buisunisa bisik talsha buisunisa Jotono lamsago te jotono khulumkha toimuk channel ni video nai tongnai ani takuktai bok songno tini इंराजी सालमारिंखा 14 एप्रिल 2026 तिनिंखा जबाते हदारो बाय कायसा कतर माखे बाबा गरिया बियाक गोनां बाय बाबा गरिया बियाक रै वो खेरफां नखलाव पूजा खायजनाय तेरो पुंबली रबुय इंगा takuktai bok song chini बाबा गरिया takuk noi tongo biak gonang tei biak rei tongo chini Baba Garia biak gonang tongo tei khama moyalni pitra kamiwo oro Baba Garia biak gonang ni kherphangkha borom gonang durjoy singjamatia tei chini Baba Garia biak rei tongo kolyanpur moyalni gorjung toli kamiwo oro ni kherphangkha Baba Garia biak rei ni kherphangkha borom gonang ononto sadon jamatia kherphang bani ni ji noklaw ni tinini salong ke kaisya jomate hot Rokbai kotor makhe Baba Garia puja khaijanai ke takuktai bok song unge Baba Garia wo joto nitini jini jomate ne hodani besarok okras akras rai khonai joto no oro phaibi Mwtai phunu phaibe nei te oro bole tujange teibu tinini salo jini jomate hodani besarok Mwtai phunu mani salo jini tiprasa kubundo phani borok rokbu Phaibi loge ro phaibe Mwtai phunu phaibe ngka takuktai bok song chini tiprasana kawi teibu kubundo phani wansar bo jotono hasal sampa phaibi borobu phunlai phai ngka takuktai bok song oro naibede oro jotono oro tak posa jogalai tongo pitra kami oro toi kathar or posa jogalai boi kathar ke kherphang nokhraw thanglai nai ngka angka tinike phaisok phaijak chini Baba Garia biak gonang chini Baba Garia biak gonang o ang phaisok phaijak orni nikumangkha pitra kami teikhama moyal district kila udaipur gumatira pura phaisok ga takuktai bok song oro naibes dior pitra teisawo okras akras rai khonai chini takuk bukuk song borok posa jogal tomhai teika tharo angke oro phainai rno oro phainai takuk bukuk songno singsinglai bo moyalni bo kamini borok phaisok phaisga borni boli misi boli rok tong tei nobiddev tei chini Baba Garia Mwtai kotor mano khunui tongui besuk jara tei hamar rokmai tongkha sing borni khoktei khana lainai nge takuktai bok song nirok nai tongde teimuk channel ni bisingtei nirokna ang full video phungnai nirok nai tongmani bagai nirna hambai tei takuktai bok song tabok oro pitra kami teisawo oro chini hodani besarok tei chini jno logera ui khunu phane chini takuk buk song ro phai kamang sopajak oro sing phai malai phaikha chini kumui koto bo kamini bo moyalni bo bono sing kaham ke sing nalene ke pulas kang kumui koto ni bumung phaso sagrede ani ke ukil podo jomatia hai ingta gem mono para khen
ke tini sebar Rokbai Phainai tini khen besar Rokbai phailai lanta ke जों sini baba no kisa puja klayani bagai nong no khung khlai khalai tongma ba boni bagai जों kisa baba bai baba ni thani dorosonani klayani hi phailai jamani ta ke niro khorok busuk phailai tini जों khen no kaisani khorok buri tongmani khorok buri phailai la ke sini baba Garia Biyak Gwnang Biyak Ring tini salo to bandi gni puja khaijago nung banindin digi de thangnai oro niwo tini khen taklai bosoro oro matong rasnaita ke jodi si khali rawo ang chukmalha ba baba ano yagrong sohla ha ke arbu thangnai haita an bukhaw ba haita Mwtai rongno ba जों ba khlaimai ani si bukhaw dukho nang tongu khlayani ba kabang masi musukta baba no mani ba ke joto no ang haike ne sini je oro somaj joto no hodasro phai kuthung laige ba baba ni seba bokto nani bagai joto no phali jago tabok जों oro ni pitra teisawo tei tuko laye joto no suddo kathar ke baba ni thani जों kisa puja nayani nani boni asibad nani bagai जों joto no phaibai jago nai ang ani khabai koi jag ke te bikumi koton ma sanglai sinai serai ke tini ni pum boli misil boli serta kerja boleh anghai nobit baisima phajag nobitchi sudu Mwtai kaise pa khunui tangsna hina je nije chukmani bosiba ke jodi si amola haka ba जों samne ro o din u salo ke baba ba hai poriborton ungphi onai ba ke afro ro jodi si जों chukla ha ba gothokla ha ke afro pha जों nai hi si bukhawo ba matongta je thia sak si जों baba no la asai matong nai ba जों jomatia ha hoda khalai matongnai haita kokhen ke sini Mwtai atai no khunubui tongoi tak busuk jora tei no khung nir no khung hamari rong nukjak tong botro no kisa sai bo ba bo khen o chini baba tole baba ne bo tole जों no hazar si जों no omo khlai tongo toma ke nije ne bokha byakti tongla ha ke bo ne ani jodi bokha ka ha tongla ke baba ano bo kaha khlai nai ke bono no nai laige ke ang usuk nan bokha baba no usuk seba bokto ung tongo ne ke baba ba ano yak sogoi usuk jora wo khlai tongo ani nukhung hukung bo usuk jora tei tabo hake choli tong na hi usuk jora ma tongta gete kisi se senglasnai paithak ni sengmung hai ke kuison enke nang luku hai ke moyal hai ke hoda rogo kisa pod na jak ro ang le pod ro le na jak jaya hai bui bai omo ke ma tong jak hai si ang usuk obigota ro kericha ke ang hai ani ang ne luku Rokbai ke ne tele tongo luku hoda Rokbai ne haba ani pod ro akon ro le kericha hai ta dongke takhuk tei buk song जों खोनालाय kha kemui khotoni khuktai srai ke tei bo जों संलाय yang basi kotor संलाय pineng dokisa yang sagre basi kotor pulas kang nini yang na hadi nini sinimung rogra dita sinimung nini bumung sagre paso an bumung de ani bumung od bosirani bo moyal ni pitra moyal ni engke parangke joyi nge tini sebar Rokbai Phainai ni tak ba जों busuk rok buthai rok phailai jal hata Mwtai khulu na hi phailai jago जों engke nirongni dinni saloro baba Garia pujan sene pum boli misil boli ronai roni bokha songoi phaijak no ang ba hai nobit ke ang ba khulu na hi phaijata pa no je o khlai manai rok ba omo ke phail hata ba puja ro na hi phaita je suk manar ba ang ba hai bol omo dorok ke hai puja kaise khulu thana hi phaita ang ba ke basi kotor ma sanglai sinai जों Mwtai atai no nirok khunubui tongo nini nukhung rogo busuk jora tei hamari rong nukjagoi tong khulu nukjago ko toma hake hai dak ke phunuk dia ba hili ata nul nukjag male isa masal phol mai tong phol mago tani mai aleng nai bo जों ba hai phol mai ang ka ba जों bo no che de yang nai ble ha ko ke do ha jogal sri
tei beseng takok bukok songbai singlainai yang phaidi tei beseng singlainai yang na habari takok tei buk song oro sini baba goria ni besarok oro jotono phai oro borok tui katharo posa jogaloi tongbai kha oro jotono sini jomatia hodawo 20 ta moyal tong oro ni sini takok bukok song joto phaibai oro posa barogani borok phai tongbai takok tei buk song yang tei phai tuluk singlainai basi ko to batha kare de bo kamini bune Duluma Paharpur ni inke tuma moyal khobjak singde tuima kolok moyal ni ini sebaro bai phaimene ang de busarok bai phaika busarok oro pitraro hadurok tongbai uba inke sini to baba goria biak gnang biak rin takong ni tong tini ni salo bani digen matai khununya oro kaisa si oro kaisa khunui phai ha inke tini nini boli misil boli rasa kure inke tei kaisa basi kotono masang laisinai matai ataino nirok khunui tongo nirok nuk khungrogo besuk jara tei hamari rok nukjagi tong sungba kono sung sitongga ma bao aike rok sale kisa le je khonte oro matai sok phakeno ang doro sambu babani oro phayu oro ke o biak riyo bo ang o gandaro tong phro tongo ta ke oro phai tong phigra khota biak riyo bo aike bo tong hanu betani oro bo Getei bebasi kotono serai ke masing lainai luko moyal haya keba hodawo nini bo saipano nung pano kaisa suk pot mai thangla hande mai ya an pura sau nukram sakai mi ya sau nukram la tha sunga ke kai phayu sung to sini baba goria no to sok bai simater keman sok to manung lainai sini raja soba ke o kami rok tomaro babo puja asta rok kayu ta thunai rok bone rok hamaro pura sa rok lampra rok tung kayu osai tungu parabo to khade busat to puro kran doyang senglai pinai sing kumi kotobai yang sabde pulas kang sini mengro de kumi kotone angke Wisnupada Jamatia duluma parani tema kolomoyo angke kumi koto sabaro payment ini ang poribar tui phai tonggo angke tini nini boli misil boli sarta kire nabi angke sini matai atanya khunui tongo kumi koto busuk jara tei ni nu khongla hamar nuk jagta हमारी माँ कहाँ न बोले कहाँ के माँ हमारे माई तम फल माई तम लेना फल माँ तो सिनी बाबा गोरिया बिया गनांग ते सिनी बाबा गोरिया बिया करे ताखुं तंगो अरो नों खेरपां नखला पूजा बांदी खाय तंग बांदी नों तिनि मताय खुनुnya कायसा खुनुसिंता जे अमन न बाफाय न खुनुसिंता गेते कायसा मासं लाइफिनाय कमि गतना मोयाल हायाखबो लोको हायाखबो हदारग नों कायसा सु पडक दे मादाक तं करे करे पट करे ताजरा ना याखो दंखे हामबाय तै खुनुखा हगे ताखुकताय बक सं तैमक चैनल नि भिडियो नाय तंनाय आनि ताखुकताय बक संना आं तै बिनरन दाल बिदाल मांगपिलि फुनुकनाय निरक सयकारै नाय तंदे तैबो सोंलायनाय अर पसा जुगालै तंनाय हासाल साफा सिनि तिप्रा सारक फाय तंनाय बरन खोक्तै जों तैबो सिलायनो हादेर जतन अक्रा साक्रा सराय खनाय अर फाय तंबायबो दागुताय बक सं तैबो जों तलक संगै नायलायनाय ब कामिनि ब मोयालनि बरनि पु बलि दं मिसिल बलि दं अंगसिनि बाबा गरिया मताय कतनो खुनुय तंगै बसक जरातै हामार रगनुक जागै तं तै जों दाल बिदाल मांगपिलि निरना आं जों जिनि ताखौ बखक संबाय कौरक सालायफिनाय दागुताय बक सं अमंखा पित्रा कामि दैसा अरन पसा जुगालै तंबायबो अरनि मांगपिलिन निरना आं तैबो ताखुकताय बक सं हायनो हाय ताबक जों कक थासा साइनि सालायफिनाय अर पसा जुगाल फायनाय रकबाय ताखुकताय बक सं ब कामिनि बकुमि कतल सागरदे आंके बारा के प्लानि निनि बम किति साधन जमतिया का निर खरक बसक फालि माने जों कनै नु परिवार कायसा हापौ ताक सराय मासा दबरके गारि व तरला हाता गतै बकुमि कतन मासं नागिरनाय तिनि
boli misil boli ser tong ni Ani boleh kiri. Nobisian ta nobijatsi. boprotoi phaimani Tini si payang miap ke pali ata puzaro kiri bahin miap pali tini pali hanta. kem chini baba Garia Mwtai kotor no khunui tongoi besuk jratoi ni nukhoro hamar nukjak ta Nokong bahin dah besar kunulai mah ba motamiti selalu jatuh nu haken bisa sawi ni paybe jablan baba ni thani wata. Agar tu omu ya nu hai pen tak tu jatuh nu paybe lah. Kisan songjara tongna rasa si paybe lah omu har ke sunator frita jara kisan masam su tongna rau paybe lah hede ba sunator frita nu mai ke apa di bang kahak kerengkan nuk bayi haken paybe lah baksa. Phainai paybe lah ta. Chini baba Garia Biyak Gwnang chini baba Garia Biyak rin takhunoi tongo puja khaijak tong baini digi ber thang जों बायनि दिगि थां हमया बायनि दिगि थां निखे रां पैसा नांगौ निखे जोंखा रां पैसा करि निखे हानिबानो जों बायसा दिगि मा दं गाय थां निखे रां नांगौ नोंखलाय बायसा दिगि जों मा दंलाय ता yang baba Garia Biyak Gwnang माने फाइको yang दिगि जों फाइको फाइमाला आयांबो थां फोरखे आयां जदि सेमारो नारे मला नुक जालां खाय जों थां ता आय अ सारो बाय थां दिं हुजाखे आं मा थां ता Aku osai sayang ke bayi salah ke yang apa leta. Enggak tahu takut tebok song orang seng kebang mas salah ke dal bidal orang sini takut buku Phainai bilai ke hambai kami kotona tini buisun salah orang tebok seng lainnya ke hasal sapa Phainai sini takut buku song bayi tebok seng lainnya ke bo moyal ni bo kami ni borok Phai ke sini baba Garia Mwtai kotona khunui tongoi besok jatoi hamar nuzak tong dah yang kami kotona te salah sagre de. Doyang jatang de, yang jatang de. Bilas kang kami kotoni sini mereka de. Ang ligati kami ni mohor jamatia. Mohor jamatia. Bo moyal khobjang nira. Angke kama moyal khobjag. Yang ke teni nira sebaru wai payment ni. Mi apron phaijak ani nok nukhong tui phaile mani ta. Ingke nira tini boli raksa ta. Boli role kre. Boli kre. Hai Mwtai khunuan hi phaile mani. Baba ni hamari na ni phaile mani. Ingke bopro tui phaile mi apro mela tui je phaila. Mi apro sari phango phaiye. Ani bu puna rozuni oro nograi kalaila ha ingke tini phaya Mwtai khunun phaile mani ta. Ingke kami kotole Mwtai atanyo khunubui tongoi nini nukhongo besok jratoi hamar nukjak ta. Baba no puito khaiye. Boni hamari manoi agin slai nukhong teisala hamui thang hamko gotaba. Holok mamar फल माव तो बेलेग हमबाय तै खुलम जावो नगो ताखौ तैबो सं तैबो सोंलायनाय हासाल साफा फायि तंनाय चिनि जमातिया हदानि बोसारक फायि तंनाय ओ yang साक्राजक चिनि बासे गत बायसिं मालायगना किसे कक सालायग्रा गत किसे बासाग्रा दे नाहाग्रा दे yang किसा कक सालायग्रा साक्राजक चिनि बासे गत बाय Pulas kang nini sini mengrok de, siapa di? Papa. Nini bumeng. Oh, anu bung deh. Brother ani. Brother ani jamatia. Bok kami ni. Gamar ya. Gamar ya, teman moyal khobjang nira. Mohar ani moyal dam Mohar ani moyal. Marandi moyal. Aku. Nira ni moyal kan marandi moyal. Saya di sini. Engke sebaru wai payment ni. Besar Rokbai, besar Rokbai ke Phainai. Besar betul thong layu. Oh, tak ke palbak tak ke. Kaisa ke Phainai hai ta. Besar Rokbai ani Mwtai khulon lai ani hi Phainai ja. Engke boli rok tong de. Kere. Hai nobit. Itu nobit ke Mwtai khunui thang sini hai bana. Engke basi kotola asuk nengtabok jarani ni boyosung tongka Mwtai atanya khunui. Besok jaratai nukhonga hamar nukjak ta. Buka ha ko nam te jaka. Kisah phol maya matanya khuni tangga. Ma. Apa ni kisah lah ni mana ba? Oh hambai basa kata ko salayu belai ni hamba. Kata beseng lainnya ni rona 20-30 menit porjonto. Cini takut buku baik kok lah Salaimani. Bo kami ni bo moyal na borok kebang mang lainnya ko. Takut tebong hasal sapa. Cini jamatia hodawo 20 moyal tongo 20 moyal ni ne oro jotono cini baba Garia Biyak Gwnang tei biak riwo kherphang noklawo bandi gono puja khaimawo thangbayo tei boli oro posaro baro beng takuk tei bok song naibedi tabok jora
हाजार हाजार बरक फाइ टं खसिनि बाबा गरियानि बोसाराव नाय टंदे नरना आं सयाकारै आनि तैमकसनानि बिसिं तै तिनिनि सिनि बाबा गरिया बासामानि साल पूजानि साल अरनि मांप्लिनो नरना आं फुनुक नाय नर नाय टंदे सयाकारै तैमकसनानि बिसिं तै नरना आं अरनि मांप्लिनो पुरा अर पसा जुगाल मानि सिमी खेरफां नखला जरा नरना फुनंगे तैबो फुनुना आं सिनि बाबा गरिया बियाक गोनां बियाक गोरै तंसिनि बाबा गरिया बियाक गोनां के ब मयल थाङै गुरि मानि मांप्लिबो नरना आनि तैमकसनानि बिसिं तै ब कामियो सगैखा मताय याथाय सगमानि बहायरबो आनि तैमकसनानि बिसिं नरना आं फुनुय तंनाय ताखै बसन नरक सयाकारै नाय तंने हम्बा